Bueno, este es el unboxing de la figura del hombre Vitruvio de Figma. Aquí estamos viendo la caja, la parte trasera. Vemos que ahí trae diferentes poses en la parte de atrás. La verdad es que la caja está muy padre. El color es negro y dorado. Vamos a proceder a abrirla. Vamos a abrirla con cuidado, que no se vaya a maltratar esta figura. Los empaques pues son de plástico. Vamos a poner por acá la caja. Trae unos pequeños seguros en las esquinas. Vamos a jalar un poco para abrirla. Hay que abrirla con un poquito de fuerza. Vamos a quitar la parte de arriba del empaque. Vamos a quitar la figura. Trae por allí otras partes de repuesto. Trae un celofán. Vamos a sacarla. La textura de la figura es un poco peculiar. Vamos a ver qué tiene por esta figura, qué tiene por aquí. Bueno, vemos que se puede mover bastante bien. Trae diferentes articulaciones. Incluso en las muñecas se pueden girar. Vamos a ver cómo gira la cabeza. Se puede girar totalmente. El torso. Vamos a ver cómo se pueden mover las piernas. Las rodillas se pueden doblar totalmente hacia atrás. Los brazos, se pueden mover los codos, los hombros. Y bueno, aquí está esta excelente figura del hombre Vitruvio. Vamos a ver qué más trae por aquí. Vemos que trae una bolsita Ziploc, tipo Ziploc. Trae aquí lo que es la base de la figura, color transparente, y trae unas manos. Trae 4 pares de manos en diferentes poses. Están el instructivo. Vamos a abrirlo para ver qué es lo que trae. Bueno, trae las diferentes partes de la figura y viene especificado cómo se desprenden. Vamos a voltear el instructivo. Ahí está. Vamos a ponerlo por acá ahorita y vamos a revisar qué es lo que trae. Bueno, vemos que trae aquí un repuesto, que es donde trae solamente un par de brazos. Bueno, es parte del brazo. Y trae parte de las piernas también de repuesto. Imagino que es solamente para cuando quieres que tenga un par de piernas. Vamos a tratar de desarmarla. Vemos que tiene bastante presión. Se puede quitar fácilmente. Y vamos a poner la otra pierna. Ahí está. Hay que quitar la parte baja de la pierna para ponérsela a la que acabamos de poner. La verdad están muy bien puestas. Hay que hacer un poquito de fuerza para sacarlas. Y bueno, trae unas pequeñas partes plásticas que hay que quitar. Y vamos a poner la otra pierna. Ahí está.
Bueno, puedes hacer diferentes cosas con la figura. Vamos a poner la otra parte del torso. Hay una protección plástica que yo creo que hay que quitar para poder introducirla en la figura. Ahí está. Y bueno, hay que quitar las partes para ponerlas. Vamos a quitar la cabeza. Quitar estas partecitas plásticas que son como de protección. Ahí está. Vamos a ponerle sus brazos. Trae ahí un pequeño orificio para poner el brazo. Vamos a ver cómo va esto. Bueno, hay que hacer aquí un poquito de fuerza. La verdad es que está como un poquito complicado. Ahí está. Quitar la protección y vamos a poner el brazo. Ahí está. Y bueno, puedes hacer las combinaciones que tú quieras. Aquí podemos poner una mitad con 2 brazos y 2 piernas y la otra mitad solo con uno. ¿Cómo va esto? Porque parece que sí está como muy extraño. Creo que vamos a tener que revisar el instructivo. Tiene ahí. Bueno, hicimos un pequeño corte solo para ver cómo va realmente armado esta figura. Bueno, vemos que trae orificios en el brazo para poder colocarlos. Podemos ver la articulación del codo que gira totalmente, al igual que la muñeca. Vean cómo se mueve, viene muy bien detallada la mano. Bueno, aquí lo que hacemos es, vamos a hacer un poquito de fuerza aquí para sacar parte del brazo y entonces colocarla en la otra parte que trae de repuesto de la figura. Eso es para que solamente tengas tu figura con un par de manos o de brazos. Igual quitamos la otra mano y la vamos a colocar acá. Una vez que hicimos eso, vamos a quitar esta protección de plástico que trae, vamos a quitar la otra parte y entonces nada más vamos a introducir ahí. Está. Vamos a quitarle la cabeza para ponérsela. Muy bien. Y bueno, pues ahí está ya armada solamente con un par de brazos y de pies. Vamos a ver la otra parte de lo que viene en los accesorios. Vemos que trae las manos de repuesto. Trae 4 pares de manos. Vamos a abrirlas. Todas estas vienen en una basecita. Se pueden quitar. Por aquí ya se salvaron algunas. Trae diferentes poses de las manos. Manos intercambiables.
muy bien detalladas. Están los 4 pares de manos. Trae esta pequeña pieza que es como la articulación de la muñeca, como de repuesto nada más. Vamos a abrir, vamos a sacar la base y el brazo de la base donde va a ir puesta nuestra figura. No trae su brazo que se puede mover totalmente. Bueno, ahí trae su orificio en la parte de la espalda para poder exhibir nuestra figura. Vamos a colocar esto aquí en la base y vamos a colocar nuestra figura. Bueno, y aquí pueden ponerla para que su figura la pongan en los poses que ustedes quieran. Está. El brazo se gira. Ponerla así como ustedes gusten para que pose como ustedes quieran. Ahí está. Bueno, aquí tengo un G.I. Joe, vamos a ponerlo aquí a un ladito para que ustedes vean de qué tamaño está nuestra figura de Figma. Y bueno, también tengo aquí un escalímetro para que lo midamos y vean que mide aproximadamente 15 centímetros. Por aquí el dedo, está 15 centímetros. Bueno, pues ahí está la figura de Figma, el hombre Vitruvio. Aquí están todas sus partes intercambiables, sus piernas, sus brazos, sus manos. Y bueno, pues denle like al video y dejen ahí algún comentario para que me digan qué les pareció esta figura. Bye.